Gergedan ile ilgili ölümler dünyanın birçok yerinde görülür. Korkunç görme yeteneğine sahiptirler. Bir kere korkuttunuz mu 70 kilometreden daha hızlı koşamıyorsanız kaçmanız zor olabilir. Afrika mandası. Hiçbir şekilde evcilleştirilmemiş olan bu tehlikeli yaratık insanlardan hiç hoşlanmaz. Afrika kıtasında kara ölüm olarak bilinen manda her yıl kıtadaki diğer büyük hayvanlardan daha fazla ölümden sorumludur. Aç yılanı. Nispeten utangaç oldukları ve genellikle insanlara saldırmadığı halde zehirinden kan pıhtılaşmasını engelleyen bir madde vardır. Diğer bir deyişle ısırdığınızda kanınız durdurulamaz ve yavaş yavaş ölürsünüz. Kara mamba. Dünyadaki en korkunç yaratıklardan biri kara mambadır. Afrika'daki birçok efsaneye konu olmuştur. Oldukça saldırgan ve çok hızlı olan mamba ürkütmeseniz de size saldırabilir. Koni salyangozu. Bu küçük adamdan gelen bir damla zehir 20 insanın hayatına son erdirmek için yeterlidir. Bu yaratık tarafından ısırıldıktan sonra sadece 7-8 dakika daha yaşayabilirsiniz. Balon balığı. Balon balığı dünyanın en zehirli omurgalarından biri olarak düşünülür. Zehri göğsünüzü felce uğratacak ve kısa zamanda nefesinizi durduracaktır. Ölüm akrebi. Başta Kuzey Afrika'da ve Orta Doğu'da bulunan bu çok zehirli akrep, her yıl akrep ile ilgili ölümlerin %75'inden sorumludur. Büyük beyaz köpek balığı. Büyük beyaz köpek balığının avlanma şekli genel itibariyle avanın alt kısmından öldürücü vuruşu ve keskin dişleridir. Avını ısırdıktan sonra kan kaybından ölmesini bekler ve avını parçalaya yerler. Çiğneme özellikleri yoktur. Çoğu zaman avını bütünce yutarlar. Kutup ayısı. Bu listedeki çoğu hayvanın aksine dünyanın en büyük etçillerinden olan kutup ayısı insandan korkmuyor. Etli olan her şeyi yerler. Her ne kadar genelde insanları öldürmeseler de bu muhtemelen öldürmek için çok fazla insan görmediği için olabilir. Zehirli ok kurbağası. Zehirli ok kurbağası 20.000 fareden oluşan bir orduyu öldürmek için yeterli zehre sahiptir. Bu büyük bir hayvanın da kalbini başarıyla durdurabileceği anlamına gelir. Daha da kötüsü zehir aslında deri yüzeyinde bulunur ve dokunduğunuz anda salgılanır. Arkadaşlar bu benim ilk videom. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yakında çekeceğim futbol videoları ile çok eğleneceksiniz. Hoşça kalın.